Bayarok just the lam sogani blogger tabuk gang sarik ni tuitu kokbai fresh rokong bai pai kha ge tini sariko hinke ang ani dol songnaro thangnai hanyo sarik ni kisa berai dongwinai bobunogo saijong hinke bangki tini ang free hani bagai wansoka tab kisa bongna thangui berai dongwaya no hanai ge ang tabuk tiko goi musabai satrai rok sobai kha ge tabuk hinke bana lama odengna phainai kana no jungtangmani bai hinke thangnai bongnaro kindrok nai thongdi tabuk khe ongkhorka ang sanjani bagai andarongui tongkha bano odek lamjagina phainani kok ei ko kaisa light no honka abo bodeng kha saimaya light chimi siu nugo ba mo khang no kya haini bagai ang kok sa ko gana tesa phaigra thong ang saiman kha abo bono mai di ko yang thoni nya lam mo khang go riang jugrong sol tang khable sakpai khai ko asogoina kha ang bungaro je kaile badin jorabo sakpai mani aboni pore tabuk si sakpai o gana phanu phaija gya ta hinke a kaile badin video khang description roi ruano ksf ni actor khoroksa kaije kahine ang roja aboni title hinke ndrak nai nai di bongni nogon ang phayo hi ko bongke boni buroi andol boni basa hinke agebo ksf bo samung khayo ta hinke abono ta kisa kokrok salai gana tak fan no bar manui kisa ram nang sio ta sim himi phai mani kolom so kanai dani kolom tei rok phai so ka bongna ro tini ke bukai bane husband hinke to gan ni phai ko hinke bani bagra jo hinke bo bere yan thangsak tini phai aja nok bisingo kolom hine haino phataro phai tongmani hinke ani dolni khorang khna hinke ba rengi nai soka boro hine amase siring iko bukuk chak sugya khaisi tui dawi nungui tongo hinke ba botai boro oi himan sinai ba ge tabukhe tui rok nongbai tikha koile ki himai thang tongo yang buboni lage tabuk bongni kitchen sakpai kha ke tamui songka hi songmani sanja sigo songyako teki sania golo songnai ke yango hinke andar oro bu ganti nokno arokhe thapa bai mai misongo ke yang suja sujin hun tongmani rumo hinke bani bukra tongo tabukhe aina nai tonglayo bare miya bai sote miya kolok bai bara jadi egloge khai basa laike kolok bu kolok hini sijak sogo bara bu bara hini sijak sogo ke kolok bai kolok hinke basuk sijakya bara bai bara hinke basuk sijakya ke jongke kolok bai bara hini bagai angbu thong haike nukjago bokhe yallo haike nukjago bokhe naithoke nukjago angsi thong hayang tong e tabuk bongni kitchen asugina khai ko ano kokya cha di hini ne kokya tei ro khaijak koifol debor maro ke to koifol themono hino jong ke to kokya hino na bujidi ke ta pusa lagi na kokya komon kokya bai khokleng tam na hin sari moi mashi hai pen tai na bujia jong ke khokleng hino amo bai khokleng ap sim bujio khokleng bai kokya de ko kasrang si boboroi jesuk nai thok asuk na ko kasrang nai oh my god ko raoi ro phaiga busloi ro ekdom khipjak sadi ang simida sadi hin gimana ya tabukhe kokya sabai paidrok se eko mimi serai projut ke tau mimi chanachur obasa laigrana lai ya mimi ka pura mimi ni mosla cha hanyo slak cha lai nyale sung hostel tong khurung ha ke mimi ni mosla bai mai ma chau Cari nino. Yes, cheers. Ani basai phaika tabuk thang senai. Bodogani direct yang lai phaika tabuk thang senai. Anana sanan phai uta. Oh, sui rok sung lai mani. Thang senai do. Tata. Ko thakpai ja. Himui thama ka. Hai ba ka hina senu. Kadi kunya. Oro noro phano.
hour later. Tabuk hingke ang nogo sokbai kha hingke mai hingke songbai kha tabuk khe mui songoi tongo mui hingke abayalo butui khai tongo thok sara jung thok bai jesuk je mui jamano jesuk mansak avoid khaiman keno jao chini health ni bagui tei angom ta haike no pengui rok chake thobo thokjago tei kabo kaham hingke ba haike mangno chajakogo. Tabuk hingke ang dogmali hatio sokpaijak hingke mui khutong tam painai kono chabai mayang tongkha abono nai tongo. Joto dogan beraibai phaiui tabuk baini dogano sokpai kha keboni dogano phaike to of course mushroom to ma painai no ma painai jung asuke mushroom thokjago maximum no jung boni dogani mangno mushroom paijago hingke 50 rupees ni naoina kha ke tabuk horo thangui to obno songai jabano hingke khonani bagui tamo mui songnai abo tabuk paina nangano wansagui tong tam painai kha hingke ko sosa bo haino chikon chikon kahamarok nugui tongkha hingke ba obo haino short video khaitani wari chai phunungna bagui paina sinai hingke yang dragon fruit bo haino fresh kuchung kahama obo paina nai short video khaina bagui hingke mui khutong hingke ko ang kangro paina sinai thaitam obo bateng jagang bateng ke thokjago oino mui bai bului songsinai thaitam ba boro kanai ba ani nago oino mui khutong tonga bai bului songsinai haino bagui thaitam no paina kha ke yang dragon fruit nai tongo iko kuchung kotor ma obo thaisa ang nasinai ke dei thaisa iko thainui total thainui nasinai busuk ang tabuk retawi naigrana thainui no 600 gram ni barang kha ke per kg 400 ke nonga yang dragon fruit per kg busu comment khai sadi hingke ani sosa thainui na kha tei thailek pana sana kha ke tei kangro thaitam ani hati khaiman no khendrang masma munaya nang kisa si khayo hingke tei dragon fruit thainui hingke mushroom hingke 50 rupees ni asok no jong khorok ni janani ba tabuk khe hati rok khaibai phaiui ani kurti chero jangai tongo hingke ba abono tabuk chikon roi tongo. Hour later. Hingke tabuk khe ang nogo sokpai kha hingke iko ani scrunchie angbo paimani norno phunukjak liya ani thani yellow color kwrui hingke ba iko yellow color no paitokha ang naithokjak kha. Tabuk hingke ang dragon fruit rawi tongo short video khaina bagui iko amta hai bisingo pink color hingke kutui khe ang thokjaksogo hingke kufur hingke kisapon thokjakya hingke khaksa hingke ani husband no rawi ronai bosanai tei khaksa hingke ang video khainai tabuk hingke abono iko je rai tongmani obo hingke bono rui ronai tei khaksa hingke ang short video o chawi phunuknai norok ani short thangai check khainai mano ang obo short video sakang upload khainai obo kaisa chawi naganako tabuk hingke ang ani short video rok khaibai ka hingke short video khaibai pai je barang mani abnon jawi tongo hingke obo khe to pink color ang thokjak sogo hingke o kufur haino thokjakya abose buslai tiklai nai nemaso naidi ani buslai pura kalin buslai no soloi tongkha munusima tongsiu pura ang fruit hingke asung thokjago grapes no karui tei fruit hingke ang jotno thokjago hingke abo nunrok ani short video rogo kubang kok ani fruit chamani nuknai hingke iko jetai barang tongma nongno nugui paikha hingke tini nani vlog asuk jora nongsinai kha khayo norok ani next vlog no nasing tonga no hinai hingke norok malai ani next vlog o bye bye.